إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإبانة الصغرى, жима билгалдаккхар аьлла долу жайна, Ибн Батти, кхидӀа кхо схьадуьйцу вайна. 17-гӀа дарс. وقال حماد بن زيد قال ليونس. Хьаммад ибн Зайдас дуьйцу, Юнусе элира аьлла: يا حماد, хӀай Хьаммад, إني لأرى الشاب على كل حالة منكرة فلا آيس من خيره حتى أراه يصاحب صاحب بدعة. Шена жима стаг гича, цӀаьллиг цӀа ша цуьнах дог ма ца дуьллу, и жима стаг хиллалц ца лелаш, бидӀат лелош волчу стагица, боху цо. Аьлча нагахь санна жима стаг валахь лелаш, бидӀат лелош волу стаг вуй, цуьнах даха дог дац шен, боху цо. ХӀунда аьлча бидӀат лелош волу стаг, и цуьнгахь цамгар ю, шех и хьакха хилча дӀа а ца йолуш йолу. Цундела вай хьалха дийцира, имам Ахьмад, рахьимахуллах, Аллах реза хуьлийла цунна, иштта кхечара а олуш хилла, бидӀат лелош волу стаго тоба дина аьлча шаьш ца теша. ХӀунда аьлча бидӀат вай хьалха ма-дийццара, иза тӀамарх, цӀоках, цӀийх, даьӀахках, коьртах, дагах массанхьа долуш ду, дӀа а ца йолуш цамгар ю аьлла. فعندها أعلم أنه قد عطب. Цигахь шена хаалора, и стаг хӀаллакьхилла вуй. Аьлча нагахь санна и жима стаг лелаш валахь, бидӀат лелош волчуьнца ша цуьнах дог диллар, и стаг хӀаллакьхилора шаьш. قال البربهاري في شرح السنة, кхуьнан хьехархо вуй, цо шен Шархь ас-Сунна аьлла долчу жайни цо элира аьлла хьадала доккхо: إذا رأيت الرجل مجتهدا وإن بدا متقشفا محترقا بالعبادة, хӀара вай селхана дийцира, делахь хӀокху меттехь олу вай. Нагахь санна хьуна стаг гахь, Ӏибадатехь чӀогӀа совнах ваьлла, صاحب هوى, амма лааман тӀаьхьа а хӀоьттина лелаш верг. БидӀат лелош болу нах, уьш лааман тӀаьхьахӀиттина лелаш лоруш бу. ХӀунда боху аьлча, бидӀат иза ду динехь доцуш долу хӀума. Цара шаьш шайн лаамаца, иблисо шайн дага а даийтина, динехь ду бохуша, тӀе а детташа, дин тӀе цӀе а кхуллуша лелош хӀума ду иза. Цундела и стаг цуьнах гена волуш ву, цо лелош долу хӀуманах гена волуш ву. БидӀат лелош волу стаганна улле охьахаа йиш йолуш дац, цуьнца ваха ван йиш йолуш дац, цуьнца диканна ван ваха йиш йолуш вац. Оццул чӀогӀа а боьха лоруш ву бидӀат лелош волу стаг. وقال الحسن, Хьасанас боху, Хьасанул Басри, Аллах реза хуьлийла цунна: ما ازداد صاحب بدعة عبادة إلا ازداد من الله تعالى بعدا. Цхьаллиг цхьаъ совнах ма ца волу Ӏибадатехь бидӀат лелочу хенахь, Аллахьан гена волуш шен бен. Аьлча бидӀат лелош волу стаг Ӏибадатехь хир ву иза шен дагахь, чӀогӀа Ӏибадат до бохуш. Бусалба динехь доцуш долу хӀума тӀе а детташ, Аллахь иштта хьехаво веза, вуьшта хьехаво веза бохуш. Масала, иштта зукар дан деза, иштта мовладанаш деша деза бохуш, баккхаш боцуш долу. Мовлад иза, масала, дуьххьара долийнарш муьлш бу? Фатимхой бу аьлча шиӀиташ. Цара, шиӀаш долийна ду дуьххьара иза. Цаьргара хьадоладелла ду иза. Хьуна цхьаллиг цхьа меттахь карор ма бац цуьнан бух я Къуръан чохь, я суннатехь. Иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, я цуьнан асхьабаш и динера аьлла. Масала, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар дукха везаш берш муьлш хилла? Абу Бакар, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, радияллаху Ӏанхум, иштта кхидӀа. Цара цхьаллиг цхьамма и диний ца дина, эцо кхачаме ма ду иза нийса ца хилар. И кхачаме ду и нийса ца хилар. Я хьо, хьайна элча, Ӏалайхиссалату вассалам, царачул а дукха веза ала гӀерта, царачул а и хьо айхьа лору ала гӀерта. Ахь баьхча хьо бакъ хир вац цу тӀехь. КхидӀа хьадуьйцу хӀокху хьашиятехь, وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم في الخوارج, хавариджех ле элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: يحقر أحدكم صلاته مع صلاتهم. Нагахь санна шуна гича, эцу хавариджаш ламаз деш, юха шайн ламазе хьаьжча, шайн ламаз дегаза хир ма дара шуна. Аьлча айхьа деш дерг ламаз хетар дацара хьуна. Хавариджо деш долу ламазе хьаьжча. وصيامه مع صيامهم. Цара кхобуш долу мархе хьаьжча, юха айхьа кхобуш долу мархе хьаьжча, айхьа кхобуш дерг марха хетар дацара хьуна. И бохург ду, ша марха кхобучу хенахь инзаре чӀогӀа ларлур вара иза бӀаьргах, лергах, вочуьнга ладогӀар, хьажар, инзаре чӀогӀа лардийр дара цо и шен марха дуьззина хилийта гӀерташ. وقراءته مع قراءتهم. Цо Къуръан доьшуш, айхьа Къуръан доьшуш гича, хетар дара хьуна айхьа доьшуш дерг Къуръан дац аьлла. Хьо ловзуш ву аьлла хетар дара хьуна, оццул чӀогӀа тамехь, куьцехь, кепехь, доггах цо и доьшуш. يقرؤون القرآن لا يجاوز حناجرهم، يمرقون من الإسلام كما يمرق السهم من الرمية. Амма цара доьшуш долу Къуръан къамкъаргашкара кхин хьала ца долу, амма дин чуьра ара буьйлу уьш, секхаӀад чуьра и цамза арабалах санна, инзаре чӀогӀа чехка. ХӀинца боху хӀокхо: ويوجد لأهل البدع من أهل القبلة لكثير من الرافضة والقدرية والجهمية وغيرهم من الاجتهاد ما لا يوجد لأهل السنة في العلم والعمل. Цу кепара и бидӀаташ лелош болчу нахах тобанаш кара ма йо хьуна, рафидашший, тӀаккха къадарийчий, джахмийчий, и шайригге Аллахьан сифаташ кхо бакъ ца дешший, тӀаккха тӀе цӀераш тохкуший, уьш ша беге бийцина вер вац, и харц тобанаш ю уьш. ТӀаккха, масала, Дала шен Къуръан чохь ду боху, дац бохуш. Масала, Аллахь Дала боху: «ثم استوى على العرش». Ша Ӏарш тӀе хьалавелира. Ткъа цара, масала, Аллахь массанхьа а ву боху. Аллахь боху: «يد الله فوق أيديهم», шен куьг ду, амма цара дац боху иза, куьг боху, ницкъ боху ду олу цара, масала. Вай Аллахь шен куьг ду аьлча, вай боху Аллахьан куьг ду. Амма ца боху вай, вай санна куьг ду. والعياذ بالله, Аллахь Дала лардойла вай цунах. Дала аьлларг боху вай, тӀе а ца туху, тӀе дӀа а ца доккху. ТӀетохахь керстанал хир ду и, тӀе дӀадаккхахь керстанал хир ду иза. Масала, Дала боху: «يد الله», Аллахьан куьг, вай а боху Аллахьан куьг. ТӀетухур дац, тӀе дӀадоккхур дац. «ليس كمثله شيء», цуьнах тера цхьа хӀума дац. Цу кепара вай эр ду, Аллахь шен ду бохуш долу цуьнан куьг ду. Амма Дала кхоьллина долу цхьаллиг цхьана хӀуманах тера доцуш, шен луучу кепара, шен долчу кепара ду иза. Эцу кепара Аллахь Дала ша хьалаваьлла боху, ша Ӏаршана тӀехь ву боху, вай а боху, иза хьалаваьлла Ӏаршана тӀехь ву. Шен луучу кепара, ша долу цо мел кхоьллина долу хӀума бухахь долуш цунна. Цхьаллиг цхьа хӀума цунна тӀехула доцуш. Амма хӀокхара кхин дуьйцу, и бидӀаш леладеш тӀаьххьара кхин гена бовлу уьш. وكذلك لكثير من أهل الكتاب والمشركين. Иштта ахӀлул китаба, иштта мушрикинаш, цаьргара дуккха тобанаш ю, и ша берриге бекъа а луш, эцу шайн динехь тӀе а детташ тобанаш хуьлу церан, хӀора дийнахь керла тоба а йолуш. لكن إنما يراد الحسن من ذلك كما قال الفضيل بن عياض في قوله تعالى: «ليبلوكم أيكم أحسن عملا»، قال: أخلصه وأصوب. Амма хӀокху меттехь Хьасанул Басрина лууш дерг хӀун ду боху кхо? Дала аьлла долу дош, шу зерхьама гуттар а дика Ӏамал еш верг мила ву. И бохург хӀун ду? Доггах хаа, я ма езар нийса а. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, Аллахьан еш йолу Ӏамал шина кепара хила еза, и вай хьалха ма-дийццара аьлча, ши бехкам болуш. Ши бехкам болуш хила еза. Дуьххьарлерниг, Дала кхечанхьа ма-аллара, «مخلصين له الدين». Цуьнан дуьхьа а, цо бохучу кепара цуьнан динехь а. Нагахь санна Делан дуьхьа ялахь, амма Дала бохучу кепара яцахь, иза къобал яц. БидӀат шадерриге муха ду? Цара Делан дуьхьа олий до иза, амма Дала бохучу кепара дац. Цундела я зукр, я мовлид, я муьлхха кхин хӀума Дала бохучу кепара и дац, тӀаккха и Дала къобал ца до. Дала къобал деш дерг ду, ша бохучу кепара и далахь. Аьлча шен динехь и далахь, шен дуьхьа и далахь. Шен динехь хила деза, шен дуьхьа хила деза. Цундела муьлхха еш йолу Ӏамал хьайн лаам Ӏадда а битий, дӀа а баккхий. ХӀара аса еш йолу Ӏамал Дала бохучу кепара юй, мичахь алий, бух лаха цуьнан, Къуръан чохь, бух лаха цуьнан суннат чохь. Юха нагахь санна хьуна карахь иза е Делан дуьхьа алий ният дай, яцахь иза Ӏадйита. وقال ابن عون: المجتهد في العبادة مع الهوى يتصل جهده بعذاب الآخرة. Мила валахь къахьоьгуш верг Ӏибадатан тӀехь, амма шен лааманца, иза шен къахьегарца гӀур ма ву эхартан Ӏазабе. И бохург хӀун ду аьлча, деш долу ахь Ӏибадат дуй, деш долу Ӏибадат хила дезаш хилар тӀех ца вуьйлуш, эса а ца деш, Дала бохучу кепара. Вайх даханарг даиман массо а къоме доьдуш дерг и хӀун ду аьлча, Ӏибадатан тӀех вуьйлуш, тӀе а деш, тӀе дӀадахар. ХӀара дича дика хила там бара, хӀара тӀаккха совнах вала дика хила там бара бохуш. Масала, муха детта и тӀе шайтӀано шеконаш, шубхаш муха туьйсу хьуна аьлча, элча волчу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, иза иштта ма хилла, амма со иштта хила ма веза. Масала, масал даладо кхетийта. Шегара тӀе муха детта хӀума. Кхо асхьаб вовшахкхетта, цара аьлла, элчано саца а дина, Ӏалайхиссалату вассалам, радияллаху Ӏанхум. Цхьамма аьлла, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн массарел гӀоле ма ву. Вай цуьнга кхочур дац. Цундела вай хӀун дан деза аьлла. Ас зударий балор бац аьлла цхьамма. Вукхо аьлла, со даиман са ца доӀуш ламазаш деш хир ву аьлла. Вукхо аьлла, ас марханаш кхобур ду аьлла. ТӀаккха элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, и хезна. И хӀун ду, Ӏибадатах совнах вийлар ду. Хьоьга Дала ма ца боху дӀа а ца вуьйш ламазаш де. Хьоьга Дала ма ца боху даста а ца дош марханаш кхаба. Хьоьга ца боху и Дала. Шахру Рамадан аьлла мархи бутт тӀебиллина хьуна. Изий тӀебиллина хьуна хьан могушалла ялахь, хьо цӀахь валахь. Амма и къена валахь, хьо цомгуш валахь, я некъа ваьлла валахь, я зуда ялахь, доьзалхочух ялахь, бер дакхош ялахь. Хьуна тӀехь дац иза. Изий оццул атта дина Дала. Амма вукху цхьамма ша марха кхобур ду, вукхо ша ламазаш дийр ду, саца а ца зуш, вукхо ша зударий балор бац. Ткъа элчанна дӀахезча, элчано хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам? Хьан дерзал? Ша зударий балабо шуна. Ша марха кхобу шуна. Ша марха дош шуна. Ша ламаз до шуна. Ша дӀа а вуьйш шуна. «Ва ман рагӀиба Ӏан суннати, фа лайса минни», аьлла цо тӀаьххьара. Ткъа милла валахь шен суннатах дӀахаьддаг ву, иза сех вац шуна. Цо гойту. Хьо ша гайтинчул совнах хьо тӀехвуьйлуш вуй хьо? Хьо шех вац. ТӀех ма вийла боху. Кхечанхьа кхин цхьа хьадис хьадала вай тӀаккха. Цхьаъ хилла, малхе дӀа а хӀоьттина лаьтташ. Цо хӀун леладо аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? ЧӀагӀо йина ву иза, марха достур дац, ӀиндагӀе вер вац, кхолониг йина цунна даг, хидар ма, хи мер дац. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, ӀиндагӀе вала ала цуьнга, хи мала ала цуьнга, амма шен марха чекхдаккха ала цуьнга. Хьо малхехь лаьтташ хьуна цхьа а мел бац хуьлуш. Хьо кетар тӀе а йохь, малхе дӀахӀоьттича хьуна хуьлуш мел бац, бух бац ахь лелочу хӀуманна. Цундела тӀех ма вийла боху, и ду и тӀех вийлар. Марха кхаба даста, зуда ялае, тӀаккха дӀа а вижа, ламаз де, тахӀаджуд де, суннат де, фарз де, витр де, тӀех ма вийла боху. Хьо тӀех вийлар бух боцуш, хьо шен суннатехь вац. Иза ду кхузахь дуьйцуш дерг. ТӀех ма дийла боху. И тӀех дийлар бидӀаташ юкъадоху. И бидӀаташ юкъадохуш болу нах, уьш ша Ӏазабан герга боьлхуш бу боху цо. Ӏазабан герга боьлхуш бу. Цундела вай хьалха ма-дийццара, цаьрга малуьйтур долуш дац Кавсар шовда элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, эхартан дийнахь Дала делла долу: «Инна аӀтайнакал кавсар», аьлла. Ша хьуна Кавсар шовда делла боху Дала. Ва къала ал-АвзаӀи: къала Иблису ли авлияихи. АвзаӀис дуьйцу, Иблисо элира шен гергарчаьрга аьлла, аьлча шена муьтӀахь болчаьрга: «Мин айна таътуна бани Адам?» Шу стенгара, шу муьлхачу агӀор тӀедогӀу адамийн тӀаьхьенна аьлла, аьлча адамашна муьлхачу агӀор тӀедогӀу шу? Муьлхачу агӀор и адам хьайна муьтӀахь дой, АллахӀна Ӏеса до ахьа иза? Муха хьалоцу ахьа и адам? Факъалу, цара элира боху: «Наътихим мин кулл». Массо а агӀор догӀу шаьш тӀе, элира цо. ШайтӀано. Массо а агӀор тӀедогӀу иза. Аьтту, аьрру агӀор, хьалхаш, тӀехьаш, массо а агӀор къахьоьгуш ду ша боху цо. Къала: «Хьал таътунахум мин къибалил истигъфар?» ТӀаккха шу догӀий цунна тӀе, уьш дахкош бовларца? Дахкош бовларца тӀедогӀий шу? Къалу: «Инна залика ла шайъун ма нутӀикъуху. Иннахум ламукъирруна бит-тавхьид». Къала: «Ла атияннахум мин бабин ла ястагъфируна Аллаха минху». Иблисо муха боху, ша муха тӀедогӀу? Уьш дахкош бовлуш доцуш долу хӀума дуй, и хӀума цаьрга дойтуш тӀедогӀу шаьш. И муха ду? И муха ду тӀаккха? Къала: «Фабасса фихим ал-ахваа вал-бидӀа». Цу кепара иблисо цу нахана юкъахь шайн лаамаш тӀехь балар, бидӀаташ леладар, и юкъадоккху царна боху. БидӀатах цу кепара тоба ца до. Муха ца до? И хьоьх цецвуьйлу, ахь лелош дерг бидӀат ду, зукар иштта ца до, хӀара зераташ кӀехьара ширк ду, бидӀат ду. Ткъа эвлаяашка кхайкхар лелар бидӀат ду. ХӀара мегар дац ахь аьлча, ша вейта а кийча ву иза, вала а кийча ву иза, амма и бидӀат Ӏаддита кийча ца хуьлу иза. ХӀунда и тӀамарх доьлла цуьнан. Цундела иблисо боху меттахь, ша цунна тӀедогӀу, цо тоба ца деш долу хӀума цуьнга дойтуш, аьлча, и бидӀаташ леладойтуш ша цаьрга, эцу бидӀатах тоба ца деш и нах лале, шена дезарг и до. Амма кхидолу къинош ша цаьрга дайтича, цара астагӀфируллахӀ олий, тоба а дой, я, масала, дохко а бовлий, муьлхха къа, масала, хӀинца вай и дуьйцур ду, зина, хӀума лачкъаяр. Эцу къинах тоба дан атта ду цу стагана. ХӀунда? Цунна хаьа ша дарх зина хьарам дуй. Цунна хаьа ша къаьркъа малар хьарам дуй. Цунна хаьа ша хӀума лачкъаяр хьарам дуй. Цундела хьехам бина, цуьнан дог карча атта ду Делах кхера. Амма бидӀат лелош верг вуй, цунна ша лелош дерг нийса хета, цундела цуьнан дог карча иза инзаре хала ду. Дала ма-аллара аьлла, хӀокху хьашиятехь хьадалдо кхо, كما قال تعالى аьлла: قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا. Дала боху, ша дийций хьуна, алахь, ша дийций хьуна, гуттар а чӀогӀа шайн Ӏамалш телхина берш. Ша уьш бийций хьуна? الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Уьш бу хьуна шайн лелар телхина болу дуьненан дахарехь. Шаьш боьха Ӏамал йо цара, мотт а моьттуш шаьш цхьа дика Ӏамал еш бу. Аьлча, мотт а моьттуш шаьш дика Ӏамал еш бу. Амма бакъдерг аьлча, уьш телхина бу. Цара еш йолу Ӏамал шайга телхина хӀума. Цундела боху Дала мунафикъ нахах лаьцна сурат Бакъара чохь а, царна шаьш дика Ӏамал йо моьтту. Амма Дала боху, баккъа бан ма бу уьш боьха Ӏамал еш, ولكن لا يشعرون, делахь уьш кхеташ бац цу хӀуманах. Уьш эха беллачий бен кхетар болуш бац и нах. من حديث أبي بكر رضي الله عنه, иштта Абу Бакра хьадис яхьа, Аллах реза хуьлийла цунна, аьлла, хьашиятехь хьадалош кхин хьадис ду. قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم, элчано элира аьлла, عليه الصلاة والسلام: أهلكتهم بالذنوب. أهلكتهم بالذنوب. Ша хӀаллакбира уьш къиношца. وأهلكوني بالاستغفار, иблис ву бохуш ду иза. Ша хӀаллакбира и бану Адам, Адамий тӀаьхье къинош летадойтуш цаьрга, юха цара ша хӀаллакдира боху цо. بالاستغفار, дохко бовларца. Къа латадо, я АллахӀ, суна гечдехьа олий, цо тоба до. فلما رأيت ذلك منهم, юханехь шена гича, ша цаьрга къа латадойту, юха цо тоба до. Масала, зина дойту, цо тоба до. ХӀума лачкъойту, цо тоба до. Я муьлхха кхин къаьркъа молуьйту, цо тоба до. Шена гича, цо тоба деш, тӀаккха Дала цунна гечдо. ТӀаккха ша кхин неӀ лехира боху иблисо. ХӀун неӀ бу иза? فلما رأيت ذلك, юха шена и гича, ткъа хӀокхунна лууш дерг хӀун ду, и адам хӀаллакдина, галдаьккхина, даллалц галдаьккхина, хӀунда и жоьжахати дахийтар, и ю цуьнан Ӏалашо. ХӀунда аьлча, لأغوينهم أجمعين аьлла арадаьлла ма дайци, Далла дош делла. Ша уьш ша берриге хӀаллакбийр бу, галбохур ма бу аьлла. ولا تجد أكثرهم شاكرين аьлла. Дукхаберш хьуна царах карор ма бац баркалле аьлла. ЧӀагӀо йина арадаьлла ду, хӀинца къахьоьгуш ду иза. Ша къа латадойту, цара тоба до боху. ТӀаккха ша кхин неӀ лехира, хӀун неӀ бу иза? أهلكتهم بالأهواء, ша уьш хӀаллакбира шайн лаамашца. Аьлчи, и нах тӀаьхьахӀиттош шайн лаамашца. Цу кепара бидӀат лелош болу нах санна, бидӀат лелош болу нах санна, шайн лааманна тӀаьхьахӀиттина цхьа а карор бац хьуна. Муьлхха кхин лаам боху деш верг вуй, иза вухавала атта ду хьуна. Цхьа Ӏеса ваьлла, иштта галваьлла лелаш верг, и нисвала герга ву хьуна. Керста стаг шен ослехь, шен бухехь керста волу стаг, цунах хьехам бича, иза нисвала герга ву хьуна. Амма бусалба ву бохуш бидӀат лелош волу стаг вуй, иза нисвала гена ду. فهم يحسبون أنهم مهتدون فلا يستغفرون, боху тӀаккха иблисо. Царна моьтту, цу бидӀат лелош болчарна моьтту шаьш дика Ӏамал еш бу, иштта цара цундела гечдар а ца доьху шайна. Аьлча шаьш деш долу бидӀатах гечдар ца доьху цара, хӀунда аьлча царна шаьш деш дерг дика хӀума хетан дера. Цхьа наггахь 10 эзарна юкъахь цхьаъ бен вер вац хьуна, АллахӀ Дала шех къинхетам бина, цу бидӀат лелочарах тоба дина вухаваьлла. وقال سعيد بن عنبسة: ما ابتدع رجل بدعة إلا غل صدره على المسلمين واختلجت منه الأمانة. Цо боху, цхьаллиг цхьана стаго бидӀат лелор ма дац, шен кийра бихкине бен, аьлча дог шен чӀагӀдине бен, бусалба нахана тӀехь иштта шена тӀера дӀадаьккхина бен аманат. Аьлча, бидӀат лелош волу стагах цхьаьллиг цхьа тешам бац, цо деш долу къамелах я цо еш йолу Ӏамалах. Цундела бидӀат лелош волу стегца цхьаьллиг цхьа дика, вон хила йиш йолуш дац. Цуьнах теша а тешна, я цо дийцира аьлла кхечун хӀума дийца йиш йолуш дац. Цундела цаьрга йогӀуьйтуш яц, я церан ялош яц. ХӀокху метта хьашиятехь кхидӀа хьадуьйцу: «وهي أحب إليه». Оцу иблисина и бидӀат, иза гуттар а дукха ма деза, «من الفسوق والمعاصي». Фасикъ хуьлучул а стаг, я Ӏеса хуьлучул а стаг, и бидӀат леладар дукха деза боху иблисан. Аьлча, масала, цхьаъ Ӏеса ву, зина лелош, къаьркъа муьйлуш, хӀумаш лечкъош, цхьаъ ву бидӀат лелош. Цара шиннах уггар дукха иблисина бидӀат лелош верг веза боху. ХӀунда аьлча хӀара герга ву тоба дан, хӀара вац герга тоба дан. «لأن», боху цо, гуттар а чӀогӀа доккха маьӀна хӀинца долуш дерг ду. «لأن ضررها في نفس الدين». ХӀунда аьлча хӀара къинош лелош верг вари, иза шен дегӀана бен зулам деш вац, зина дар цунна шена бен зе дац. И мегаш ду бохуш лелаш ма ваций, и къайлаха дӀа а воьдий деш ду цо зина. Къаьркъа муьйлуш верг и шен дегӀана бен зе дац цо. ТӀаьхьа каравагӀа гӀаж цунна тухур ю, я эхар дийнахь Ӏазаб цунна хир ду, вела иза. Оцу кепара хӀума лачкъош верг шена бен вац, каравахь цуьнан куьг доккхур ду, ца вахь эхар дийнахь хьалоцур ву и, хьакъ дӀалур ду цо. Амма في نفس الدين, цо динехь хьан зе до дела. Дин дуй дин, цунна зе до цо бидӀат лелочо. Цундела ду и иблисан уггар дукха везаш. Цундела ву иза эцу къинош лелочул а боьха. ХӀунда аьлча ислам динна тӀе а детташ, тӀера дӀа а дохуш Ӏамалш еш волу. «وهي باب الكفر والشرك», боху. И бидӀат иза ю неӀ керстаналлий, ширкий а. Цу кепара бидӀаташ лелош берш тӀаьххьара стенна тӀе боьлху? Дера боьлху керстаналлаш деш, ширкаш деш тӀе. Церан шадолу хӀума мегаш хуьлу. Цара цхьа бидӀат дой, цу бидӀатан тӀе кхиниг латтадой, цу тӀе кхиниг латтадой, я дӀадийна долу хӀун. ДӀадийна долу диттан лаган тӀе генаш довлий, дан доккха дитт Ӏакхтарг муха хуьлу? Эцу кепара доккха хуьлу иза. И муха хуьлу? Дуьххьара жима бидӀат хуьлу. Юха тӀаьхьара хӀун до? Зераташ дуьйлу. Юха царна керташ етта. Юха тӀаккха цуьнан доьзалхо, хӀара овлияъ волу, юха цуьнан доьзалхо, юха цуьнниг, юха цуьнниг, юха цуьнан нана, цуьнан да, уьш базбеш, цхьаллиг цхьа бух боцуш, даздеш, юха царна зераташ хӀиттош, юха цига деха оьхуш, цигахь тӀавафаш деш. И шадерриге ширкан тӀе доьду, и ду хӀокхо дуьйцург. ХӀара жайна маца яздина ду хьайна хиъча? ХӀокху жайна 1050 шо хан ю-кх. ХӀара хӀинца яздина дац. 1050 шо хан йолуш ду хӀара жайна. Таханлерчу дийнахь дуьйцуш долуш долу хӀума хӀинца хьадуьйцуш ду кхо. Иблис оццул чӀогӀа болх беш хилар гойтуш ду иза, даиман ду и тӀаккха. Кхин ирчаниг боху дӀа хӀокхо: «فإذا نال منه البدعة وجعله من أهلها بقي أيضا نائبه وداعيا من دعاته». Цу кепара и бидӀат лелош верг тӀаккха мила хуьлу хаьий хьуна боху? Иблисан гӀонча хуьлу боху. Цигахь аьлла дацахь иблиса: «Хьо сан гӀонча ву хьуна», хӀокхо аьлла дацахь иблиса: «Со хьан гӀонча ву хьуна», аьлла. ХӀунда аьлча эцу иблисан лууш дерг лелош ду кхо. ХӀокхо лелош дерг иблисан дезаш ду. Кхунна ша ву вац а ца хууш, иблисан хӀара гуш ву: «وهو يراكم من حيث لا ترونهم». Цо иблисан ган ма го шуна, уьш ца гарх ма боху иза, хӀунда аьлча шайтӀаш гуш ма дай цо, вайна уьш ца гарх. И иблис хьежа а хьоьжуш Ӏаш ду-кх, хьайна ву вац а ца хууш, шен наиб ву-кх хьо бохуш. Хьайна ву вац а ца хууш, шен гӀонча ву-кх хьо бохуш. Шен аьтту куьг ду-кх хьо бохуш Ӏаш ду иблис цунна. Хьайн бидӀаташ кхидӀа дӀалеладе ахь. وقال الأوزاعي, АвзаӀис иштта боху: «ما ابتدع رجل بدعة إلا سلب ورعه». Цхьаллиг цхьана стаго бидӀат лела ма ца до, шен Делах кхерар хьалауллуш бен. И бохург хӀун ду? Делах кхерар хӀума, масала, хьайна езаш йоцу хьайна тӀера хӀума хьа а йоккхий, хьалауллий ахь? Хьайна езаш хинна хьа а эцна тӀеюхур ю ахь. Амма хьалаоьллина мел ю хӀун ду? Ахь лелош яц иза. Хьалаоьллина мел ю и хӀума хӀун ду? Ахь и хӀума лелош яц, цуьнах дезар оьцуш дац ахь. Лаьттара ю ахь хьаэццалц. Хьаэццалц хьуна тӀехь хазалла яц, я хьо цо воккха ца во. Доцца аьлча, цуьнах дезар оьцуш вац хьо, и хӀума тӀейоххалц. Ваций? Чохь Ӏуьллуш ю хьо. Эцу кепара Делах кхерар дуй, хьалаоьллина ду цу тега а бидӀат лелош мел ву. Аьлча Делах кхерар цуьнгахь дац бохург ду иза. Делах кхерар цуьнгахь дац. АвзаӀис хьашиятехь иштта кхидӀа хьабоху, яъни калам Ӏанбаса аьлла. Факъала: «Анта самиӀтаху мин Ӏанбаса?» Цуьнгара хезирий хьуна, боху цо. Къулту: «НаӀам», да, хезира шена цуьнгара. Къала: «Садакъа», бакъдерг дуьйцу, боху цо. «Лакъад кунна натахьаддасу аннаху ма бтадаӀа раджулун бидӀатан илла сулиба вараӀуху». Шаьш даиман олуш ма дара, боху табиӀинаш, радияллаху Ӏанхум. БидӀат лелош волу стаг ва ма вац и бидӀат лелош, Делах кхерар хьалаоьллина волуш бен ша. Аьлча Делах кхерар шегахь ца хуьлу цаьргахь. Цаьргахь долуш долу Делах кхерар иза хенан йохуш, пуьтий шовкъ ю. Валлаху аӀлам. АллахӀ Дала буцалба долуш бен далар мала вайла вайна. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.